Adda akong biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga ikikita. Di naktalikudan, punasem day tadua-dua, agpalawag agman. Ikinapudno na tunggal kasangay mo, siya tay di makaidna. Amok ngay ti gustuem, adaa sibay mo, nga aglalailuken ka. Adut nagkuranga, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, nga awan kan dito'y nakem, kurang aglat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayate. Daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, nadyak kaya't ngayon ka masaktan. Adut nagkurangak, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, nga awan kan dito'y nakem, kurang aklat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayaten. Daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, kadyak kaya't ngayon ka masaktan. Diyan kuman ang pagpagitan, kadyak kaya't ngayon ka masaktan. Anda inak na sabat, umakit ngem nalapsat, inis makit kimid ma, nagtibayo to'y kaungat. Lutila nga pinet pauli, di pa maginawang sexy, at ang wensan P60, yung ay na kailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napigsa pailat inababato, makaalino ti patong na, makaparuso pailat kinina. Agbabaketa, isut kun kunada kanya, uray manoy
uyawendak di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya di pumatol iti bakit kaskala at tatlangit awan sa pulim di kinasami arakop na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis urang dukuri bet-bet awan sa pulim minakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isukon kunada kanya uray manuy uyawenda di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya pumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulim ti kinasami arakog na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulim minakinagaget lakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ganas na agbabaketa isukon kunada kanya uray manuy uyawenda di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat Jatuh dapat
dawe ti insang-bay mo kanya. Isu ti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen ang nagsangsang ita. Nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya. Iti kaawan mo awan ser-ser biday to'y biyag. Ginugur ko't oras ana ginom iti ara. Tanong mabarte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awagak. Nakas ang biyag ko tinted mo ang kalak ama. Tapakaragsak ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay kung ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Biday to'y biyag. Ginugur ko't oras ana ginom iti ara. Tanu mabarte ka sikatay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awaga. Sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Nakas ang biyag ko tinted mo ang kalak ama. Tapakaragsak ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay kung ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tuin pa ay kung ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Kinar arapaan napudno nga
Saan nga isutlap peda sa ngalin taningayan Sapay tadumteng day tuya mensahe Ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon Ikari asiksikan tulae Ay ayaten inggat tungpal tanem Si kalaeng biyakon sa bali At may saka mauyos man to'y biyan Mamati ka kumakari ako biyak ko Ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno Ay Ate Berna Duets Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado DJ Ness Ma'am Elaine Ma'am Allen Claire Tita Daisy Sapay tadumteng day tuya mensahe Ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon Ikarik asiksikan kulae Ay ayaten ingat tungpal tanem Si kalaeng biyagkan sa bali Ang may saka mauyos man to'y biyag Mamati ka umakani ako biyag ko Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Si kalaeng biyagkan sa bali At may saka mauyos man to'y biyan Mamati ka kumakani ako biyag ko Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno Bulan ni Marso tananas pula Ako ni Domingo ngununta ang tango ng tulagan Sa kwan mo'y ug kita mansisijan Namidi din mau nandagpo Shima syudat ni Bagyo Ashifay mahabulan mo Waratali dahil inahad mo
Wara inan siya maganto mismo fayjun kasinsin mo en ko anto e agpaiso wara hundo gayam badun asada ko maliban mo't itin sa tan nakda pa na buriduan ang banaw itublay na pong sasan nibin ako mala ay kesatan nibin ako mala ay kesian nibin ako mala ay kesian nibin ako mala ay kesian. Jan Salem. Yes, it's Ina Hernando. At Kimberly Agulay Adriano. Kasama ni Kita Melby de la Cruz Martin. Ayan nga po'y watching. Kim Bornay. Luz Grace Kapakungan. Yes, Richelle Balcano Tabora. Ma'am Zenny Passion. Thank you so much. Agalab. Yatka. Asawa. No. George Alves. Ayan nga po'y watching. Kasama ni Gilmar Bulan. Viewers tayo natangaan daw. Ayan, thank you so much. Di ka din na awan nagkasulya pinarami kumit amin ang pagraksakan Gimbanyan din subad mo sinakang laing ko'y puso di mo inilalang na puno kayat ko karim kaniya ingka kinalikudan martir ako na ikalang aniya pa'y tiserservira nasamit alangin langenta awan ako ang nagkapasulang kita kita din na awan nagkasulang lain pa ay ko Kita
mang perdi ng waswas kini ayan when na perdi. Yeah, thank you so much. Denggan nyo, tuy kanta, panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa, isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay tarabitab, chismos at kalsada. Tay tao, abyangot, agsisiim ti obrana. Tay garaw ken tignay mo, isut sang kasipot na. Kuraen na ka, abigla-bigla, uray awan gap-gapuna. Isuday datay agbibisin, at dadakets nga apal na. Denggan nyo, tuy kanta, panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa, isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay tarabitab, chismos at kalsada. Tay tao, asadot, kenawan no pubrana, isuda kita, tay mang perperdi, day tati libangan da. No sikaket gimura, iti day tuy akanta, nalabit amay saka, at dadakes nga apal na. Malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuiriknak wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tumibiyag na
Dimukad malagi Day diinta panagmay maysa Sirop na slag abulan Lugar nagimnasan Sadyay nga inyaplagtan Itiinta pagigdaan Sadyay anay matangan Pakabuklan apagpatpatayan Itak amariknan Bara day taayat Di ka man nagkitaki Pamraya aglailukin ka Ay ayaten ka Iti ang nanayon Jak tumauma Kariken sa patak At dantuken ka Nusikat umununa Para kanyak jak tumarabid Day taken ka Dimukad malagi Day diinta panagmay maysa Sirop na slag abulan Lugar nagimnasan Sadyay nga inyaplagtan Itiinta pagigdaan Sadyay anay matangan Pakabuklan apagpatpatayan Ay ayaten ka Iti ang nanayon Jak tumauma Kariken sa patak Hadan tuken ka Nusikat umununa Para kanyak jak tumaramid Day taken ka Para kanyak jak tumaramid Day taken ka
aglabas iti nyuspida isut na bigla amin nga kanuba ket madilaw da isut pagrugyan nagaapa dati saot maysa ipadananda no di makisayan ket naynayunan da kita salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiting iwat da gabot da kes na apal dati dagduma ay nakakatkat na malain perterjen da kagayem da at nang tumetlan iti aldaw dumdeng ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amen to dimkad mo dagiti kagayam mo adut sa ura liklikod mo skat nakasagod ay nagsaya at da ngem nabot puro pangiwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iwat da gaput da kes nga apal dati dagtuma ay nakakatkatawan laeng at pinerjan da nga agkakadluwa awan trenot ngiwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iwat da gaput da kes nga apal dati dagtuma ay nakakatkatawan laeng at pinerjan da nga agkakadwa ay nakakatkatawan laeng at pinerjan da nga agkakadwa Ni paket inisulti aga na ay agsangsan ken agrungrungaa pasaray iwadag na pasaray kuktaran na iikis na dinantun kaya ilangan paket inisulti aga na kaslabat to batog nga nakaukaka tunggal no agintek umutot pinabangsit sabayan at agis buhay tingget ang set hindi tanaganaken ni bakit ko ay sa Valentina imas sa kaldo lupo kada pinso inana asul solo kasla agalon on na reklatilo ko anay ako punana litsim lakay litsim di bukbukaw na jakton kayaten di undong aw na kasla maset akan jay patong na daytan bigla hirana nagpatangken kinagat na daytoy iba inaayata sa bagsakaanan na limwardi ubingaw ang tagtagarina may sangal daw na pailati balita kumid makit matman di matmatanan kasla kayat na di at si pungkwan nalipatan at sakit panaganak na anyagat din tayagin kukon na jaktun kayaten di pukpukaw na iso dagayang tinakinsat aran na iso dat mami may round to pa
Isudat mamilit may round to pa. Isudat mamilit may round to pa. Kastat panaganak ni bakat ko long time ago, ladies and gentlemen. Anyat alsenday tarupam, apay kastoy nagmanagan. Problema di mamengan, kas mandi ang patinggan. Di kapulos mandwa-dwa, sakit na ke mapukaw da. Problema wenno baknan, problema at katulad ka. Pimanaw ni asawam, ni kumpadre ina sinurutan. Apay isut ing kapag barbardekan, ang pangkisen panagkitam. Sana dosena nga anak iyo, awan ka din ikpakan mo. Apay adi ka ang trabaho, tapnon ada pagbiag mo. Abring kanukabsat ko, parang kitang iwaras mo. Parang tuwag-wag ipugaw mo, parang balbaliw iwardas mo. Nuwan yaman di problemang ngain ka pang parikutan. Di sumbat kuday ka, ket at damit laken ka. HBO Records and Ongoing Production. Agsusukot nga ut-utang, isukat ing kapaglemlemengan. Apay di mo isardeng dayta, parang pustam di tasugalan. Agasamon tasubsub mo, at dinurap di kayong mo. Dayat na ganap mo, tarabitap ken chismoso. Nasakit day tabatirang
Inpatek katrik na ken puso ngem sinayan mubiyag ko. Sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman at ninamnaman akas tuy ti pagtingtan kasla di marakran napudno nga ayan-ayan no ragsak mo ti umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa puso mangipateken kat napudno no ragsak mo ti umadayo awanen ti mabalin ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sidong ko. Inayat ka iti napuno inpatek katrik na ken puso ngem sinayan mubiyag ko. Sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman a ninamnaman akas tuy ti pagtingtan kasla di marakran napudno nga ayan-ayan no ragsak mo ti umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa puso mangipateken kat napudno no ragsak mo ti umadayo awanen ti mabalin ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sidong ko lipaten kan ubiyag ko
Agyaman na di ayat mo, agyaman na tinadong mo, may lain na ipatig ka, yung paltibiyag nga dungdungwen ka. Agyaman na di ayat mo, agyaman na pamatig mo, kwanti puso king panuno, yung paltanin siksikan mo. Nakikita ka sa marikina, magkakatsidong ko, ito'y tibiyag ko. Agyaman na di ayat mo, agyaman na tinadong mo, hanggang lain na ipateg ka, yung patibiyag na dungdungwen ka. Agyaman na di ayat mo, agyaman na pamateg mo, kwanti puso king panuno, yung pantanin siksikan ko, kwanti puso king panuno, yung pantanin siksikan ko. Ayan, sabot kumagatan ng isang request. Bagat met kay kaidi, ano gandat muntot ag subli. I am sorry, tadya maikari. Napanalo kami, isakit na, ideal daw api manaw ka. Sa di ka pa'y pulos nagpakada. Rinuwag ko tinagwayas sagnay nalipatan ka. Namin anuwak nagparparit na, nagkumabiyag ko ang subli ka. Hindi naglata kinit kita, ginto nagsarang ka, kung silapan ka, ipasulit tutoy mata, ako mitakin ka. Sa tubay mga to, ken ibababa
kalibutan na ang miris mo't nagpigduta. I'm sorry, damage has been done. Tsak meting magarap sa maituran, balay gigit masarakan, kalpasan na siya ket panawa. Ito nagsarap na kung silapan ka, ipasulit na to'y mata ako may takip ka. Sakto pa'y pangato ken ipababa, kas tantot manang iparik na. Nagbiyagang naawan ka, ngem kinagpaiswanan na, maililiwak lataken ka, bareng nung kabailak to, naaramiden na. Ikaw nagsarap na, kung silapan ka, ipasulit ko to'y mata, ako may takip ka. Sakto pa'y pangato ken ibababa, kas tantot manang iparik na. Agbiyak kang maawan ka. Tuy pusok ket na ikala, nagiptur kelet kaan, kas lajag malasatan, panubok ananaway, ngayon ka insangban. Nu'y di tilumpo, ken nagsagaba ken limdo, kaasit ti Diyos ako, ket nailiwliwag ko, di panangirurumin mo. Diin maglay ko apanan to, ket kasalakadagsen itiknus, gamitintan panakainarus, di matera asiaanus. Dapat check ka tungtento, lalaki ang makilala, ayat nga ikainwawa. Itagdan ang alangon, puso ka na ilumlum, kalasag ko tiyak na nayon. Taidiliday ang napasarap, nagsakrisin mo ka, naawan hindi ko matman. Tuy pusok ket na ikala, naghiptun kelet kaan, kas lajag malasatan, panubok anarway, ngayon ka insangban.
Day dati ka rin biyag ko, pusok ng namnama, ke inuturay ka, aldaw ang naglabas, kanayon ka asiksik ka, tawag mo kensura, awan man, diin ng mauran. Di tunggal darik ba, nung inak at may baysa, awak di balik na, no dila sa empty kaungga, lipaten kan ko na, empty ka ba elan daytoy puso, naagin ganita, ay ayaten kalata. Tawen nga naglabas, diyan anak kalipas. Apay nga minatig ka, palipatan, tinoran-noras ka, tiyak dato'y kaunggang, lupay, tuwid tulgumin sukat mo, di sa balik, sakit ni ayat-ayat intaman, inwaksi. Di ka malipatan, aniyan nga nagsakit, idi mapaneknekam, nga adan sa balik, diin ka insuka, sa emket pandusa, diin ka insubat, na puno nga ayan, pusok lae tinasugan, apkes kinsenaan, ipturang alat abet di pandusa. Apay nga minatig ka, palipatan, tinoran-noras ka, tiyan dato'y kaunggang, lupay, tuwid tulgumin sukat mo, isang balik, sakit ni ayat-ayat intapat, inwaksi. Di ka malipatan, apay nga minatig ka, malipatan, tinoran-noras ka, tiyak dato'y kaunggan, lupay, tuwid tulgumin sukat na, isa pa. Sikat tay kapintasan, ta naglabas tay tarupang, kiday mo anahitan, sinukat ang pinaugedam, buhok mo nakulayan, pintas nga aglap na pusanan, di dagas nahan nga nilakay mo, di kay sagsaganaan. Handet ti makibibiyang, luisot ti pagragsakam, uray pa'y amin kan kakit na yunam, sanguli kun pa ekstensyonam. Angem kumaisardeng mo kuman, talagay mo liputam, taisot ng atlon kaniyam, idi bardang isip kapayla. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred, jakmetet mataros ang tiktik na mo analimet, Mildred. Kunak no tay ka din ng asawa din ka, ipatpatig, atarot kan kandi kapayla marmar na.
maulawak sa well, maulawak sa Mildred. Gamitin mataros ang tiktik day mo ano limit, Mildred. Kunak nutay ka din ng asawa til ka ipatpating. At karon ken di ka payla amarmarnet. Si kanti ka baknangan tilaad at pagpalpalain langam. 24 oras ka nga online, puro surfing garganan ta timeline. Kasanungat tamit ay pamilyam, di pa'y pulos sa mapagservyan. Kasta narudin iti upupulam, balang kantis kanto pa'y lang. Manang puda pa'y oras mo, at anangin di tabyak mo. Maan-ano nangisip kudil mo, weno narasay takit kiday mo. Pinapating may sat lakay mo, tay nangatlon kintan sibu mo. Papuda web day tapuso, day tapintas anaputno. Papuda web day tapuso, day tapintas anaputno. Nagsamit ala, gibendi ayan, ayan, anak nuan takne. Siyak ket si siyak, tulaeng tungpal biyag mo, ti ay ayaten. Ngem anyan, anak ranggas, tiga sat ngayon sang bay mo. Paten narsaan, mapukawen namnahan. Nagsamit ala, gibendi ayan, ayata anap nuan takne. Asyak ket si siyak, tulaeng tungpal biyak ko, tiay ayaten. Ngem anyan, anak ranggas, tiga sat ngayon sang bay mo. Paten narsaan, napukawen ng nama. Nagsamit ala, gibendi ayan, ayata anak nuan takne. Siyak ket si siyak, tulaeng tungpal biyak mo, ti ay ayaten. Di sudi di ayat kulit insu papak mo, nagulpit ket din ayat, tigasan ngayon
Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Nuamula kuma tunggal makita ka naragsak a makipatpatang kenkwana inak marikrik na dudugtoy kaungga ket syaktay di makaid na nukumanan mabalin alipaten kan yan tuy puso si kalang di ikis na nuamum lakuma sakit kinut-ut na kemuray tung kasta pamatek ko kengkat dan tulata ketito amin uray ti puso adan kenkwana ket sabay kuma naragsak kantong lata nuamula
naragsak makipatpatang kenkwana inak marikirik na dudugtoy kaungga ket syaktay di makait na nukumanan mabalin alipaten kan yentoy puso si kalantik ikis na nuamum lakma sakit ken ut na kemuray nung kasta pamate ko ken kadang tulata ket iturak amin uray ti puso addan ken kuana ket sapay kuman naragsak kan tulad ta ket iturak amin uray ti puso addan ken kuana ket sapay kuman naragsak kan tulad ta ket sapay kuman naragsak kay na dua